tere ! Tere ! Täna me lõpuks nüüd 50 aastat hiljem mõtlesime, et me teeme selle video valmis, kus me maitseme neid tooteid, mida me oleme siit poest leidnud ja mida me Eestis maitsinud ei ole. Võt. Tutvustamise läheb siis esimesena, võtamegi kohe Choco Crisps. Teised, kes on proovinud, teavad rääkida ja need on väga head. Nii karta oled valimis. No, ma ei ole erine Choco Crispi sõber. Kus sa tead, sa pole söönud seda? No, ma ei söö magusõid. Tulevad, oo, vaatud mugavas pakendis. No ei, täpselt nagu niimoodi, et saad ikka ilusat crispi süüa, mitte mingit pudi pärast. Meil on kokku kaevad. See ongi ainult šokolaad. Ei ole, mille kõmsub ka. Ma mõtlesin, et see on nagu krõpp šokolaadi maitsega, aga... Jah, ma mõtlesin ka. Aga... See on pigem nagu... Nagu šokolaad. Lihtsalt... Tead, see on kellegile, kes mõtleb, et üli vähe šokolaadi süüa, siis sööd ühe selle ära. See on nagu mingi, vaata, see on nagu mingi plaksu maisi või vaata, kus selle kohta öeldakse, siis see on nagu šokolaadiga. See on otsalt plaksu maisi, mis on mingi krõmpsuvad tükid sees. Või see on aga... Või ei öelda, et väga hea. Nii. Seda ma sööksin. Nii, et oled nüüd jälle. Nüüd on šokolaadi sõber. Maitseme siis kasta neid. Mis sa arvad? Sul maitsevad neid? No ennem ma ütlesin ka, et ei ole sõber, aga võib-olla nüüd on parim asja. Ussa pu... Ah. Nagu tuuni kala lõhnab. Natukene jah. Võta lende sülle. Siis lende teistega. Mis on tada niisked ka veel? Kas lende tule siia, tule ka videosse. Tule, lende. Pruunid ajud, vaata. Vaadake, pruunid ajud. Siis mõttes, et nad olid poes ka nagu väljas, aga teevad kuskil külmas ja me ei ole neid nagu halvasti hoinud ega midagi. No. Ei. See on nagu vesi, see pähkli maitsega. Mul on veel selle šokolaadi maitsega suus. Ma tänatud, et see on seal suus. Mitte ma? Mul on siia ennast lende. Ma ei anna sulle seda kasta. Anname, äkki teile maitsega. Mene lende. Sulle ei peaks maitsema, see on midagi uut ja hea. Mitte hea. Ütleme nii, et ma ei kujutaks ennast. Tead, mida see mulle meenutab? Uba. Jah. Uba tekstuur täiesti. Aga ma ei kujutaks ette, et ma istun teleka ees on reklaamis ja ma mõtlen, miks mul kastamist ei ole. No, ma ei tea. Lende näed sõi. Lende sülitus välja. Ah, sülitus välja. No, jah. Suht uba, jah. Ma arvan, et seda ei ole mõtet isegi alles hoida. Tead, ma ei ütle, et nüüd väga nüüd jube halvad. Aga teeme midagi huvitavamalt ka, et üks purgi viiner. Jaa, viinerit tahaks tunnud. See tundub nagu see oleks koertel mõeldud. Aga see oli inimeste osakonnas, nii et... Kas seda võib üldse tarjalt süüa või? Viinerit? Noh, nagu suitsu viinerit. No see on viiner. Ilma kileta viiner, mis on viineri vees ees. Viiner. Näe, nende tahad mikkida. Vesine ilma kileta viiner. Ma sütse, et ma ei tohtinud öelda, et me anname nendele viinerit. Me ei anna, kui ta testib. Ma pole ennem annud viinerit. See on esimene kord. Noh, ütleme nii, et kui nälga ei ole suremased ja suustavad, öelgeks need ei olnud ka väga odavad, 2 euri või midagi. Ütleme nii, et kui maailma lõpp on ja enam viinerid üle saada, siis sa vastad, oh, purgi viinerid. Võib-olla kui need ära praadid, aga samas ma ei näe pointi selle. Ei, kindlasti praatud, kui need paremad. Okei, järgmisena me katsetame, mis on, mitte viigimari, vaid, jah, viigimari, jah. Ja seal oli kirjutatud, et need on kuivatatud. Kaetud tuhksuhkaga, lõhnad nagu rosinad. Ma võitan mingi väiksema võtta see kord. No. Üli hea. Nagu suur rosin. Ma võtan tavaliselt pihuga rosineid, kui ma tahan suurt rosinat.
nüüd saad võtta pihuga neid ja saad veel suurema rosina. Lehim asi, mis ta on tõesti nagu suur rosinaga. Jumal hea, aga nende mantsa. Inimelt tahad ainult ühte rosinat, siis sa pead võtma suure rosina. Miks sa peaksid tahtma ainult ühte rosinat? Ei jõu. Jumal hea. Miks sa peaksid tahtma ainult ühte õlut? Tahab õlut. Vaata, nendele maitsev. Sööd asju. No nii. Need on paremad kui kastanid. Seda, 100%. Seda ma soovitan isegi proovida. Need on väga head. Kuigi ma ei tea, võibolla nüüd on Eestis ka. Kastani ma panen siisesse tõve. Nii. Nüüd. Siuke vili. See on ka nagu suur kastan. Ma jälle peate anna, äkki on Eestis ka. Mina ei tule ette ja proovin, vist ei ole nii. Stockmannis peaks. Teistpidi. Ja saad sulle üli teravate nende asjad. Lõike pikku vili. Miks nii pidi? See saab nagu näha varalikult, mis seal keskel on. Ta imitseb oma keskkonda. Jah, eks meil taadrik. Oh, shit. Shit. Aga lõhnud nagu kurk ja midagi hapukat. Ma ütlesin, et kurgi vedelik. Vesise kurgi vedelik. Tõepoolest. Maitse, see on vesise kurgi vedelik. Ei taha vist. No, ei ole jälle midagi. Pole alt, pole hea. Jällegi sööks rohkem neid kordades kui kastanit. Aga ma sööks enne seda kui seda. Ma sööks seda kindlalt mitu tükki ennem kui ma sööks seda piigimarja. See on terav ja rana tale suhu seda. Ma annan tale see pusik. Lende! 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 Pusik peab... Peab ta ära ise võtta. Seda saab pigiseda vaata enne. Okei, ma läbustusin laua käis. Nii, aga siis meil on veel nüüd... Kõige asja. Võtta lendele või näed, mul väga meeldib, nagu ma aru saan. Ma olen juurde siis. Keegi teab, mis vili see on siis. Feel free to tell me. Ma heitsin juba strateegi, kuidas seda süüa. Kuulen jah, sellest suurest luristamisest. Ma saa edasi ei, kui ta lendele hakkas üks asi väga meeldima. Noh. Noh, see on see üks asi, mida veel ei tohiks lastele anda. Jaa. Kommib ära. Okei, okay, ühesõnaga, siis meil on... Põisega. Mingi sõike kaste. Võiaks igas toidu poes mingi avokaado kaste. Mojo verde de aqua kaffe. Ei tea. Jesus. Sa vana, kuule, ta rahume. Nüüd võtta näema viigi Mari tagasi. Võib see sobib ka. Ma ajasin nüüd see lõpjuga endale sülle. See on kõik mu jalge siis. Suva. Võib see on maskina ka hea. Jalamask. Nii, aga... On kinni. Võib see lahti saanud. Võt, rahunud. Keer on maha selle asja. Kui sa arvad, et siin kuulda ei jää seal taga, siis jääb väga hästi. Paneme praegu seda, et otsa. Okei, okei. Pane üks lõmm. Väga klõmp. On hea või? Issan, jumal, see lonksesid seda või? Pole paha, ma arvan mingi salati peal, mingi tsokkisega. Jaoks või? Kaste on see. No, seda ei olegi mõeldud rüüpamiseks korda. Päris pull. Aga ma ei tea, mille peale ma seda paneks. See on nagu salati kastel. Jah, olla. Ja siis, noh, veini ma pean tunnistama, olen enne maitsinud, aga siukest kõrre joogi sai, see ei ole. See ei olegi kõrrekas, see on nagu suu auk. Nende, see ei ole sinu teema. Ja ma nüüd võtta kõik ikka veel. Võtun teie otsa lahti. Ole. Tegelikult ma arvan, et tahtsid rohkem seda viinerit ikkagi. Ühesõnaga, need veinid tulevad kolmestes pakkides. Ja ma ei ole neid maitsinud, muuses
fun fact, ma olen siin olnud, ma ei tea, mitu päeva üle kahe nädala. Ja ma ei ole vist kordagi veini joonud. See on see esimene veini. See on mu esimene veinilonks siin no, olles. Puhas veinilonks. No, kes on, kes on sangriat jäin. Sangriat, see ei tea. Ma tahan juba loputada seda kastet suust välja. Mina ei ole veini ekspert, sest ma ei joo veini, aga ma ikka joo. Normaalne. Nagu sõike lahja või nagu kergesti läheb alla. Ma olen see nimetu vili igal pool ikka veel. No äkki me punast ka siis. Ma ise olen rohkem punase sõber. Ma olen ise rohkem õlle sõber. Ma olen juba tunnetanud, see on apu. Ma ei näe seda. 11 kraadi. See... Kule, päris hea. 12 kraadi. Vaatad. Ma ütlen, ma olen ise rohkem punase. Kraadid sõberga. Määravad. Aga kuidagi hea. Jah, päris hea. See on palju parem. Et mingi 3 euri või midagi sõikest maksis. 3 sõikest väikest. Aga samas juba 5 euriga saad 5 liitrit. No jah, hea randa kaasa võtta üks salaja. 5-liitrine kanister. Meil on tegelikult üks asi veel, mida me ei saa teile praegu näidata, siis nagu näete, meil valgus hakkab ära kaduma, pimedeks läheb. Kardo ostis mingid maguseid, neid, mis need on? Magused verivorstid. Verivorstid, jah, üks sõna meelest ära. Nii, et me üks päev praeme neid lähima 2 päeva jooksul enne, kui nad alvaks lähevad. Ja siis me teeme uue video. Homme. Homme. Aga mis sulle siis siit kõige rohkem meeldis? Need šokolaadi krõpsud. Ja järgmisele kohale jääb see ogaline vili. Ja siis kolmandale kohale jääb vein. Mina peaksin ütlema, et mulle meeldisid need kõige rohkem need viigimarjad ja ka vein. Aga mis kolmas on siis? No okei, okay, võibolla see vili siis, jah. No näed. Võt, nüüd te teate. Nüüd te teate, jah. Peace.